Punika Saraswati kaweswayan. Mapan wandian urip perkandan Ida Sang Hyang Purana. Maka titiang samaripun tenamek mabusa ring luhuring griya. Iya. Subané kandang pujang ipun samu yén sétan dedemit mamurud Danuja Danawa. Rinjang nira Sang Hyang Kala Nratuanika. Watek kandang pisacia denawa samuka hénang pada sira tuturi lampahing ulun. Wiparaya mrih wunguane kandang dewata bersama. Mapanang malebur sila polang dia. Amulang kana patine. Brahma, Wisnu, Iswara. Luir niat, tan jenaka lungguh, tan jenaka turu pasira. Anggira yana kekanak dikanang rat kabeh. Luir niat, mapan sikanang jagat sangkaning ulah sira Sang Hyang Kala. Wantian tumut watek. Aduh. Ke kajet-kajet nomor 1, tut konden kajet-kajet nomor 2, itu tas belah bungut gua. Dija ja timpal jak intil ci. Kadén ci cang jak saking alih mitra, kadén ci. Béh, do nak kéto, Man. Awak makurenan patut penuh sagilik saguluk mapan beli dadi kepala rumah tangga. Nyén nang itung bolon boy. Nas suba ban, kulit suba keriput. Eh, kan kéto, Man. Ampi uban nas beli, duur ujan betén banjir. Artiné, duur uban betén kenyir. Amah to amah. Awak betul nu ngramang né kéto-kéto. Bisi kenyir. Wis tenang, Man. Kua-kua di Tuban, buah jebug muyang. Artiné, api tua, api uban, yang penting magebug nu kereng. Aduh, nyak-nyak ci bakat nganggo cangkuran itu. Sing jojo, lén Jawa ci suba cenik, cara pulo pengking. Jangan nganggo cangkuran. Pas ngidih ci mua kénjang, to nanang ci aing agem nggih apa? Agem jang ngidih ci kotok ci nganggo cangkuran. Ya sing beling kang sing nyak sing kurang agak ci kéné jeneng ci cara pompong macelek pamor kéné. Wah, dona misi kéto. Nyén cacat man, kadén beli cacat man. Ah, cinta beli tidak ada dua. Mabatung puluhan. Jani bang beli bunga. Pemani aja di ke pemalu. Wah. Aduh. Asal suka panggilan, ya. Pastinya. Jak awak nyebatin lima, jak seni. Nah, yang penting semangat. Yén kau nyak kéné, kerja geruduk, kerja pecah, cowok di sini, ya. Nah, biar sing bisa ngagem, yang penting mendebat ilmu, kan, jago. Yang penting kan di bawah, yang hijau, yang sing itu. Ah, nah. Wih, ci dengklang-dengkleng, ci cadok kuluk, ujung plastik, bagian iki. Iya. Bebak lian to nanya cat né punya tiang igel. Uling 3 bulan tiang kuluk. Wah, 2 bulan tengah. Héi, kéné. Jangan nganggo ciklian. Kanti benyah becang nitik bungut kumpul ci sing ada nemu. Jelema ora ci ban ciné. Ada gaé ci pesu sing nyak. Yén nak kemaman mara ci paling malu. Tulis ci, tulis ci, tulis, tulis, kurang jada, kurang tes, tulis tu. Ayo, cerok, cerok goblok kan gitu. Nah, tulis ci, dia tu, tulis dini, ke, di kedewatan tahu gitu tu. Yén to man memes bungut dia aja, mengkiset bungut dia. Wih, beli Wayan cek kebalik ke tiang itu bengkel. Apa tepuk Wayan? Ah, yang banyak ini mau kosong kan, main. Dia jadi rame-rame, ini main di Solo, ini seru cenas nih. Wih, da benung ngelemengah ajak makejang. Sawiréh sing kena pun penangkan bumi, sawiréh aap bumi buka kéné, tetep sijang bumi pang sida kerta. Ngapak sing di. Bagian sira yang paruda bulan kepada dikanak berdia. Luir dia, napak sekti samuka angira dak kubawan sira yang paruda. Luir. Dikadiang punapa kalangan napak sekti ring yang ulun kai mati. Wala! Lapa kada mauluk niat ing isir yang paruda. Déwa-déwa yang baru. Niki kendati bibih kapi ayu, anaké muga déwa marani watek kanang déwata. Badiang apa kok kanang kanang rat kabeh walahan. Lawan kanang déwata bersama. Wuri wawu mangkana sumawur. Kepupung déwata we. Yén penyakit kékéné kanti penyah latik gumi, dong kodang pada déwata jek menengan sing bekena. Ni berdia kepanasan, kabutuh buat Sang Hyang Kala. Watek kanan Déwata bersama. Dulur sira Hyang Baruna Brata marani yéti sira Sang Hyang Kala. Kadiang apa budina? Sing suud-suud Déwata. Makeneh mamusuh tekening Sang Hyang Kala. Mabudi apa Déwata munahang Sang Hyang Kala? Yan mingkéné ulata dandan diurungang remek kawasa. Antian basmi buta kata-kata lagi. Uli wa mangkan karena watek karena Déwata bersama. Uli. Iya. Sang Hyang Kala antian awi mana dusila polaka. Gengkoro karena sabdata. Buruh ketiki sira Déwata. Mapan kita angawe pangindrajala. Maka menang. Ya, ya, tiki. Watek kanang Déwata maweh danda ring kita. Wih. Jagat nyemangkat Déwata Prasama. Ilang! Tepungaken di Kala Guru Sakti itu. Tak kawani yén isi sangkakala. Wah, ada Kala Guru Sakti itu. Oh, iya. Sila Hyang Nilakanta, maweh pawekas awan sira Sang Hyang Kadira. Oh, déwa, déwa, déwata prasamun tiang kena kula yudada. Mugia sira Sang Hyang Kala. Suwedeng, suwedeng siati déwa, déwa. Sing jaga lening bakal nampi pikolih Hyang Déwa nita banyak déwa pang dadi kati banyak bakal ngemas déwa. Manira matakon tekén déwa, Sang Hyang Kala pamucuk. Niki kén dadi anaké buka déwa, muntuh jagaté. Sang Hyang Adi Guru sampun matugel jaling titiang Ratu Betara. Titiang nunas, titiang nunas ring Palungguh Betara. Gumanti lendang.